بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد. Тахана Дала мукъалахь рогӀера 275-гӀа суннат хир ду вай. Иза سنة عدم الاعتداء في الدعاء боху. Деш долу доӀанехь дозанел тӀех ца вийлар. Ца мегачу кепара дуьйна, деш долчу доӀанехь тӀех вийлар ду-кх иза. Цунах лаьцна шайх РагӀибас буьйсанна хьадалор ду-кх вай кху тӀехь. Дуккха бусулба нах, маьждигехь болу имамаш хилийла уьш боху, я нахана юкъера нах хилийла уьш боху. Оцара шаьш деш долу доӀанашкахь, шайна гӀехь дуьйна цхьацца хӀумаш совнах тӀе а лоьцучу кепара белхаш бу боху доӀа дечу хенахь. ТӀаккха и доӀанаш дечу хенахь, оцу юккъахь хоржуш долу дешнашкахь цхьа наггахь бен лелош доцучу кепара долу тамашийна дешнаш тӀехь юккъахь хьадалош, оцу кепара вовшах хӀуьтту цара боху дешнаш. أو عن السجع المبالغ فيه, я дуьйна сажаъ боху дуьйна аьлча, и цхьа чаккхенаш цхьатера йолуш йолуш кепара дуьйна дешнаш хержар дуй цхьа, гӀехь рифмеш санна дуьйна оцу кепара, и деш, и белхаш лелабо боху. أو عن التفاصيل الزائدة عن الحاجة. Я и доӀа дечу хенахь, оцу юккъахь доьхуш долу хӀума дуй, и хӀума дастарехь, дийцарехь, массо а кепара и описывать деш, цуьнан деталаш юьйцучу кепара хӀумаш хьехадо боху. ТӀаккха, مما يصرف боху ذهن السامع للدعاء عن المراد. ТӀаккха и хӀумаш доӀа деш верг дийца волавеллачу хенахь, и доӀане ладугӀуш волчунна ойла дӀайохуьйту цо боху. Лууш йолу Ӏалашонах цуьнан ойла оцу дешнашна тӀаьхьа а воккхий, дуьйцуш долу хӀуманна тӀаьхьа а воккхий, оцу доӀанах лууш йолу Ӏалашонах цуьнан ойла дӀахьовзо цо боху. وهذا سلوك مخالف للسنة боху. Оцу кепара беш болу белхаш уьш Пайхамаран суннатан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнан хилпало еш ду иза, цуьнан дуьхьал догӀуш ду и боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнан доӀанаш оцу кепара шена юккъахь хӀумаш долуш лелла дац хьуна уьш боху, иштта даьхкина дац уьш боху. СаӀд ибн Аби Ваккъас бохучунна, цуьнан кӀантах лаьцна деана, Дела реза хила цуьнан. أنه قال, цо элира боху, оцу СаӀдин кӀанта элира: سمعني أبي, шен дена хезира ша олуш: اللهم إني أسألك الجنة. ХӀо СаӀдин кӀант доӀа деш хилла, тӀаккха и доӀа дечу хенахь хьуна дена хеза хилла. ХӀо кӀанта аьлла: اللهم, хӀай везан Дела, إني أسألك الجنة, аса ялсамани йоьху хьоьга. ونعيمها, оцу ялсаман чохь долу ниӀмат доьху ас хьоьга. وبهجتها, оцу ялсаман чохь йолуш йолу хазалла юй, цуьнан исбаьхьа хилар, изий доьху ас хьоьга. وكذا وكذا бохуш, хӀара доьху ас хьоьга, оцу чохь важа доьху ас хьоьга бохуш, хӀумаш дагардира цо боху оцу ялсаман чохь долчарах. وأعوذ بك من النار, иштта, везан Дела, ларло со хьоьца жоьжахатин Ӏазапах, وسلاسلها, оцу жоьжахати чохь йолу зӀенаш юй, оцу чохь болчу нахана Ӏазап деш лелош хилла йолу зӀенашех, оцарах ларло со, وأغلالها, оцу чохь тухур долуш долу буржалшех ларло со, وكذا وكذا аьлла, оцу чохь далийна долуш долу адамашна Ӏазап деш далош далийна хилла долу цхьацца хӀумаш дагардеш, уьш ву хьахийра цо боху. ХӀо кӀанта ша боху, иштта доӀа деш вара ша боху. فقال, тӀаккха СаӀдас элира боху цуьнан дас хьогӀанга: يا بني, аьлла, хӀай шен кӀант, аьлла. إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Шена Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хезна хьуна, аьлла цо. سيكون قوم, цхьа нах хир бу, يعتدون في الدعاء, доӀанехь совбуьйлуш. ИӀтида бохуш долу дош Ӏарбий маттахь лело дезачул а, тоьхна дозанел а тӀехвийлар ду-кх иза. Соввийлар хьо. Ай, нийса доцург, дика доцург ду иза. Ткъа пайхамар элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа нах хир бу хьуна совбуьйлуш доӀанехь. فإياك أن تكون منهم. Хьо Дала ларвойла, إياك бохуш дерг ларлолахь боху маьӀнехь дош ду иза. Я хьо Дала ларвойла аьлча муха хир дара? Ларлолахь. أن تكون منهم. Царах хиларх хьо ларлолахь, аьлла цо. إنك إن أعطيت الجنة. Хьуна ялсамане лахь, أعطيتها وما فيها من الخير, аьлла цо. Хьуна и ялсамане лур ю хьуна. Цу чохь мел долу хӀума лур ду хьуна, аьлла цо. Ай, эцу чохь долу ниӀматаш, хазаллаш, исбаьхьаллаш, цӀенош, татолаш, стоьмаш, кхидерг бохуш долу и хӀумаш дагардан хьашто йолуш дац. Оцу ялсаман чу хьо Дала субхьанаху ва таӀала хьо вахийтахь, хьуна и лахь, оцу чохь и мел дерг ша дерриге цуьнан цӀийне хьуна лур долуш ду хьуна. وإن أعذت من النار. Оцу жоьжахатин цӀерах хьо ларвахь, Дала, цуьнах хьо хьалхаваккхахь, أعذت منها. أعذت منها وما فيها من الشر. Хьо ларвийр ву хьуна оцу цӀерах, оцу жоьжахатин цӀерах ларвийр ву хьуна хьо, оцу чохь мел долчу вонах ларвийр ву хьуна, аьлла цо. Ай, цу чохь йолу зӀенашеххий, гезгашеххий, тӀаккха оцу чохь долу довха хишший, я и закъум бохуш долу, шайтӀан кортош санна шен стоьмаш хила долу, оцу дитта тӀера и чемза долуш долу и тоьмаш, я кхидерг, оцарах массо а хӀуманах хьо ларвийр ву хьуна, аьлла цо. Цундела пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, كان يدعو боху بالكلمات السهلة. Атта хила долу дешнаш дуй, оцара цӀийне доӀа дора цо боху. والمعلومات البسيطة. ТӀаккха тӀекхиа атта долуш долу хӀумаш дуй, уьш хьахадар цӀийне доӀа дора цо. Дукхах болчу бусулба нахана шайна дагахь Ӏамалур долчу кепара долуш долу доӀанаш дуй, оцу доӀанаш цӀийне дора цо боху доӀа. Ӏайшас, Дела реза хила цунна, дийцина: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар вара, Ӏалайхиссалату вассалам, يستحب, дезаш вара и боху. Хазахетара цуьнан, дезара цуьнан, الجوامع من الدعاء. ДоӀанех чулацаме долуш дерш дуй, уьш дезара боху пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. Ай, олуш долу дешнаш кӀеззиг долуш, чулацам шорта болуш. ويدع ما سوى ذلك. И доцург кхидерг а Ӏадитара хьуна цо боху. Ткъа уггар гӀоле долуш долу доӀанах, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, деш хилла долуш долу доӀанах хӀун ду хьуна аьлчи, فهو أدرى الناس боху بما يحبه الله عز وجل من مناجاة. Оцу Далла шега доӀа деш, шега кхойкхучу хенахь олуш долу дешнашех уггар Далла дукха дезаш дерг муьлхарг ду ма хаьа боху, хьоьлла а, соьлла а оцу пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо, тӀаккха, وإن قتادة боху, Къатада бохуш волчо элира хьуна боху Анасе. Анас асхьабех ву-кх, Дела реза хила цунна, хаьттира цо цуьнга: أي دعوة, муьлха доӀа, كان يدعو بها النبي صلى الله عليه وسلم أكثر؟ Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дукхох деш хилла долу доӀа муьлхарг дара аьлла цо, Деле доӀа деш доьхучу хенахь. قال, тӀаккха оцу Анаса элира боху: كان أكثر دعوة يدعو بها يقول, дукхах долу цо деш хилла долу доӀа хӀун дара хьуна аьлчи, алара цо, ай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, алара: اللهم, я АллахӀ, آتنا في الدنيا حسنة, ахь лохьа тхуна дуьненахь хаза дерг, хьасана бохуш дерг хаза долуш долу хӀума ду-кх иза. Дика долуш долу, там болуш долу боху маьӀнехь ду и дош, хьасана бохуш дерг. Оьрсийн маттахь аьлча, масалан, благо эр ду цунах, благое, хорошее бохуш долу маьӀнехь ду иза. Вай маттахь аьлча, дика дерг, хаза дерг эр ду-кх цунах. وفي الآخرة حسنة. Эхартахь лохьа суна хьасана, и хаза дерг, дика дерг, олуш хилла цо. وقنا عذاب النار. Тхо лардехьа жоьжахатин Ӏазапах аьлла. Дуьненахь и хьасана олуш долу и цхьа дош дуй, иза Ӏеламнаха цу хьокъехь дийцина дуккха дешнаш ду. Оцу дуьненахь диканиг ло аьллачу хенахь, и дика бохуш долчу доӀан юккъе ша дерриге дика догӀу боху дуьнен чохь долу. Хьан дуьненан белхашехь долу дикий, хьан динан белхашехь долу дикий, хьан дегӀаца дерриге, хьан могушаллица дерриге, хьан доьзалца дерриге, хьан хӀусамнанца дерриге, хьан да-нанца дерриге, хьан доьзалца дерриге, хьо тӀехууш волу хьан машен бен яцахь, говр бен яцахь, деш долу цӀено, чудохьуш долу рицкъ, ша мел долу хӀума, хӀокху дуьнен чохь долу дерриге дика дуй, иза чулацаме долуш долу дош ду аьлла цо иза. Ӏеламнаха иштта шархь дина цунна. Эхартахь дикало бохучу хенахь, оцу эхартахь АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала хьуна гечдина, хьох къинхетам бина, хьо ялсамане чу а вахуьйтуш хьуна бекхам бар буй, иза шайга юкъадогӀу, وقنا عذاب النار. ЖоьжахӀатин Ӏазапах тхо лардехьа аьлча, ай, дуьненахь хаза чекхволу хьо, тӀаккха эхартахь хаза чекхволуш ву хьо, Дала оцу шен Ӏазапах ларвеш ву хьо. Ша дерриге дика оцу кхаа дехар юкъахь ду-кх тӀаккха. قال, тӀаккха боху цо, وكان أنس боху, Дела реза хила цунна, и Анас бохуш волу и сахьаби, Дела реза хила цунна, إذا أراد боху, أن يدعو بدعوة دعا بها. Ша цхьа доӀа дан волчу хенахь, и доӀа дора цо боху. ХӀинца вай массарна дойуш, вай кегий долчу дийнахь вайна Ӏамош хилла доӀа дуй баккхийчара, ربنا آتنا في الدنيا бохуш доӀа дуй, Къуръан тӀехь хьахийна а деана иза. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, اللهم аьллера аьлла деана ду цигахь. И ربنا бохуш долу и маьӀний, и اللهم бохуш дерг шиъ а цхьа маьӀна ду цаьршинна. ХӀай тхан Дела, хӀай я АллахӀ бохуш дерг аьлча муха хир дара? И бен кхин башха хила йоцуш. Ша цхьа доӀа дечу хенахь оцу Анаса и доӀа дора боху. فإذا أراد أن يدعو بدعاء, ша цхьа доӀа деш волчу хенахь, ай, дуккха хӀумаш хьехочу хенахь, دعا بها فيه боху. Оцу ша деш долчу доӀан юккъахь и доӀа даладора цо боху. Цундела и доӀа дечу хенахь, и вай бийсан болуш болу и барамаш ларбеш, тӀехдийларех ларлуш, тӀаккха и тӀехдийларех дуьйгӀна, кхин хӀун догӀу аьлчи, и цхьа хӀумаш дукха дийцар, цхьана хӀуманах лаьцна дуккха а агӀор цуьнан хӀумаш хьехадар, иза, масалан, ца оьшуш долу хӀуманах ду аьлла. ШолгӀаниг хьо доӀанехь тӀехвийларех хӀун догӀу аьлчи, ца мегаш долуш долу хӀума ахь дехар. ШариӀато магийна доцуш долу хӀума, я Дела реза воцуш долуш долу хӀума дуй, и, масалан, ахь дехар, я цхьамма, масалан, кегийчарах дагадайа цуьнан олуш цо даьлча, везан Дела, иштта четырёхкомнатный квартира лохьа суна, масалан, хӀун аьлла мебель чохь йолуш, хӀун аьлла дискаш долуш, масалан, цӀарура цӀе хӀун аьлла машен лохьа шена бохуша, цхьа и санна хӀумаш оцу доӀан юккъахь хьехадар дуй, иза доӀанехь соввийларех ду аьлла. Мегар долуш чулах дац иза, тӀаккха Делаца йолу юкъаметтигехь оьшуш оха цхьа серьёзный хӀума дац иза. Далош, оцу кепара цхьа бегашине и хӀума даккхарех ду иза. ТӀехула тӀе кхин, цул совнаха доӀанех тӀехвийларех хӀун хир ду хьуна аьлчи, бакъо йоцучу кепара ахь хӀума дехар. Ай, масалан, хьо цхьана стагана оьгӀаз вахана, цуьнан белла бехк боцуш, я и бехке вац, ле хьуна хьокъале вахана вац иза, делахь цхьана хӀуманна тӀехь хьайна и, масалан, ца везавеллехь, цуьнан доӀанаш до-кх ахь. Шена тӀе доӀа дан хьакъ воцушехь, тӀе доӀа дар хӀун ду? ГӀонца доӀа дар ду цигахь лууш дерг. И ахь гӀоца шена доӀа дан хьакъ вац иза, амма хьо цуьнан массо а кепара галмаьл даьлларг доьхуш, я гӀо боху цуьнан боьхуш, я неӀалт кхайкхош хьо цуьнан валахь, иза ахь деш долу доӀанех хьо дозанелла соввийларе, тӀехвийларех ду, мегар долчунах дац иза. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду.